Danki pa a keda den nos sintonia i nos ta kontinuá ku nos notisianan di Kòrsou. Promé Minister Gilmar Pisas ta konfirmá ku simplemente a skucha señor Ansary pa loke ta trata e kaso di Banko Sentral ku Ennia. Manera ta konosí den dianan ku a pasa kuater minister a reuní ku señor Ansary i su grupo. Nos gobierno manera nos a bisa caba nos di pueblo pa pueblo y hunto cu pueblo. Entonces den e cuadro aki tin un disputa eigenlijk basta severo, basta serio hopi aña caba entre Banco Central y tambe Ennia den e caso aki. Anto con cu bay bini nos a wordo acerca sigur pa señor Ansary pa por a scucha di su banda pasobra e na su concepto el a busca diferente contacto no obstante den pasado Banco Central tabata busca pero awor ke el a realisa tog e ta desea di tin contacto cu Banco Central. El a acerca nos pa e duna nos splicacion kico ta e problema practicamente. Anto den e cuadro ey nos a bay scuchele tambe. So scucha no ta kita nada. El a duna su parti di medaya anto con cu bay bin si bo a paga tino bon 14 cu 15 e caso ta cuminsa eigenlijk na Corsou so e caso tabata den exterior anto mi ta kere Y nos sigur no a duna un niun clase palabracion ni aprobacion cu nos lo stop e caso of nos lo bay trata na intermediante. Entonces esey a pasa, mi ta kere no ta tin nada malo den e caso aki. Pero mesun cos mi por bisa bo, si ta Banco Central a bisa sney, mi ta bisa mi ta hopi lamentable pasobra awor aki sigur e siguiente siman nos ta tin e Raad van Commissarisnan Den den ministerraad anto un di e puntonan importante ku a bin dilanti ta ku gobièrnu òf den e kaso aki minister di Finansas ku ta direktamente involukrá ku Banko Sentral no ta hañando ningun klase di informashon di parti di gerensia den e kaso aki di Centrale Bank. Anto esei ta trese kuné tambe nos a partisipá esaki na e hunta di komisario tantu di Sint Maarten komo di Kòrsou, kaminda práktikamente nos lo hasi uso di e espasio aki pa via nan nos por haña informashonnan konserní. Pasobra bon ehèmpel ta Banko di Karibe a wòrdu bendé i nos mester a tuma nota di esaki den medionan di komunikashon. Anto si nos ta papia ku tin un banda tin e reklamo ku nos no a partisipá nan, di otro banda tin hopi mas tantu reklamo por ku nos no ta hañando informashonnan deseá. Di niun manera ningun hende no ta sali perhudiká for di e skuchamentu aki, segun Pisas. Tampoko no tabatin ningun palabrashon trahá, Pisas ta sigui bisa. Nos ta esun ku ta poniendo hopi énfasis pa por garantisá e aseguradonan ku nan por kobra fin di luna. Anto a base esei nos ke haña informashonnan di tal kon e proseso ei ta kanando. Pasobra si bo mes ta na altura ta un kapital basta grandi a sali for di e pais, anto esei a peligrá e penshonadonan prinsipalmente. Anto esei ta pone ku hey nos ke sa dado momento ki pensamentu bo tin, anto ki e konsekuensia ta tambe na momento ku korte tuma un desishon kon nos a hasi pa repará e daño ei prinsipalmente na tur esnan ku a ingertá nan fondonan den den e seguro di Ennia. Práktikamente e kombersashon a bai mutuamente, el a duna su splikashon, nos a hasi preguntanan na e, tantu e komo señor Palm ku a bishitá nos físikamente, anto dado kaso e e pida ei e nan tabata pidi un intermediashon pa sinta na mesa, pero mirando e kòrt dag ku e kaso lo a bai presentá den korte, esei a pone ku práktikamente bo por hasi nèt nada mas pa loke ta trata esaki i laga e kaso bai den korte, anto sali Pa nos sinta wak kiko ta bay pasa, no a base di esey mi ta kere nos lo tin bin bek mesa pa por atende ku e problema aki. Esaki ta un problema ku manera bo sa ku nos a hereda, pero ta un problema ku nos a konsidera hopi pero hopi serio ku tin wòrdu atende. Analista politico Luigi Faneyte tambe ta duna su opinion tocante di e reunion di e grupo di Ansary cu gobierno di Corsou despues cu e tambe a tuma nota cu un parlamentario a reacciona y cu prome minister tambe a reacciona. Mi por komprondé tambe di otro banda e posishon ku e miembro di parlamento en kuestion a tuma, dikon mirando ku e kombersashon a tuma lugá sin konosementu previo na Banko Sentral, sin ku Banko Sentral tambe tabata tin kualke partisipashon den esei. Anto dikon tòg e ta un tiki teklish pasobra Banko Sentral ta e úniko instituto ku tin outoridat pa supervisá e sektor finansiero aki na Kòrsou, inklusive institushonnan di seguro manera Ennia. I mas aun tambe desde ku 2018 pa medio di korte, korte a duna Banko Sentral e outoridat den kuadro di un. areglo di emergensia, pues un noodregeling, e kòntròl i tambe e maneho di Ennia den esaki, mirando ku e akshonista mayoritario, señor Hushan Ansari tambe huntu ku su miembronan di direktiva di Ennia, pues den koperashon ku nan, a saka un gran montante di kapital for di e kompania di kua esei ta buta tambe fondo di penshon entre otro di esunnan ku ta bin ta bou op nan penshon na peliger i di kua aña pasá desèmber Banko Sentral a entregá tambe un daño di perhuisio, un claim pa daño di perhuisio di 854 mion florin, di kua e kaso ta bai tuma lugá otro siman djaweps 14 di òktober i 15 di òktober. Pues, en bèrdat e ta un tiki teklish, laga mi bot'é asina, pasobra di mes nos no tin konosementu di e kontenido di e meeting ei ku a tuma lugá. Nos a komprondé di parti di gobièrnu ku ta simplemente pa haña informashon over di e situashon, pero bo tin ku tene kuenta ku nos ta papiando di un kaso den korte awor aki i sigur un meeting ku a tuma lugá sin konosementu previo i sin partisipashon di e netamente outoridat, instituto ku tin outoridat pa representá Enia den esaki. Tambe Faneyte ta reakshoná riba e loke Prome Minister a bisa, kual no tin konsekuensia pa ningun hende. Otro siman djaweps ku djabièrnè ku e kaso tuma lugá den korte i mi ta kere despues tambe pueblo por wak ora ei kiko ta e posishon di kada partido i kiko lo ta e resultado final di e veredikto di wes den esaki. Echo ta si ku ta e interes di e penshonadonan, mayoria hopi di nos ku a bin pa años kaba ta bou op na penshon na Ennia te sea awor aki ta den wega. Despues ku aña pasá e tabata virtual, e aña aki Annex a tuma lugá na Kòrsou. Nicole van de Wal, Arneman Maduro, nos kolega di planta di televishon Tele Curaçao ta amplia riba esaki. Sin duda esaki ta un bon propaganda pa Kòrsou, e ta sigui bisa, mirando kuantu pais ta afiliá na Annex. ENEX ta European News Exchange, e ta un organisashon kaminda mas di 60 planta di televishon rònt mundu ta miembro. Tele Curaçao ta miembro for di 2018. Anto nos ta pues un di e miembronan di mas nobo. Anto kiko ta? E ta un plataforma básikamente kaminda ku nos komo plantanan di televishon ta interkambiá di material, di kosnan tékniko, aspektonan tékniko, espasio di satélite por ehèmpel i vários otro aspekto. Kada pais por tin solamente un miembro, dus e ta basta eksklusivo, pero pa Kòrsou mes tambe e ta un bon showcase, un exposure dikon, paso e miembronan ku ta akinan òf e personanan representando nan planta di televishon mayoria bes ta souiso periodista, pero tambe hefenan di redakshon, direktornan di planta di televishon di e respektivo paisnan, ku ta trouwens for di Taiwan te na Dubai. Un di nos miembronan mas nobo ta di Nigeria, otro ta di Azerbaijan, di mes Sur Amerika tambe, nos koleganan di Caracol por ehèmpel, di Colombia, pues nan tambe ta traha reportahe manda pa nan koleganan ayanan. I tambe finalmente turisticamente e ta bon paso nan lo bai bek i bisa hey nos tin ku bai Kòrsou ku famia ku amigu etc. Dus e ta bon all around. Van de Wall Arneman ta duna un bista di loke ta wòrdu tresé dilanti den e asamblea i un faktor ku ta importante den presentashon i òf raportahe di notisia ta kultura i tambe polítika di kada pais. Ora ku nos bini huntu den nos asambleanan anual. Komo miembro nos ta papia di di mes tópikonan ku ta afektá nos sektor, esta sektor di televishon, tantu teknológikamente pero tambe tópikonan ku por afektá nos komo periodistanan i nos trabou, tópikonan ku ta pop up, wak pandemic por ehèmpel tabata un di e tópikonan di aña pasá, pasobra aña pasá nos a tene virtual dor ku ta tin di mes òf teinda nos ta den e pandemia di coronavirus, pero tambe por ehèmpel bo tin awe nos ta tin cancel culture ku tambe ta algu ku a pop up último tempu ku nos tambe tin ku disidí kon nos ta cover eseinan komo periodista. Bo sa tópikonan ku ta bira ticklish, tópikonan ku bo sa ta pone nos debatí kon abo ta kubri e den bo pais, kon nos por ehèmpel ta kubri algu na Kòrsou. Dus e ta diferente, e ta masha amplio. Por ehèmpel ayera mi a moderá un seshon riba Venezuela, e crisis na Venezuela, crisis migratorio, kon nos a kubrié, kon nan ta kubrié, etcetera. Kultura hopi bia ta hunga un ròl, e tipo di pensamentunan ku ta biba den un poblashon, den un pais ta hunga un ròl, polítika tin bia ta hunga un ròl, des e ta varia masha hopi mes di pais pa pais. Manera ya menshoná Minister Cooper i Minister Cijntje tabata presente ayera i awe. Prome Minister Pisas tur tabatin kontakto ku Mohamed Jalal Al Raisi, direktor di e planta di televishon mas importante di Emiratonan Árabe Uní, kual ta Emirates News Agency. Prome Minister Gilmar Pisas ta ekspresá su eksperensia pa ku e asamblea aki. Nos a sinti nos hopi gradisido i honrá ku nan a skohe sigur komo Kòrsou pa bin akinan. Anto lokual ku a impreshoná mi inmensamente ta ta hendenan di diferente pais, asta ta tin di Azerbaijan, paisnan hopi leu di nos, asta e otronan tambe ta di Abu Dhabi ku tur esakinan. Anto e pida aki a duna nos un exposure masha masha grandi mes, anto sigur nos tin ku e tene ku dos man. Dikon? E área sigur di di árabenan e ta áreanan ku tin hopi pero hopi potensial tantu pa invershon tambe nan turistanan ora ku nan bishita e paisnan nan ta gasta hopi. Anto den kuadro ei tambe mi a wòrdu invitá komo prome minister i probablemente mi a bisa nan tambe aserka e minister di ekonomia kaminda nos lo por bai. Nan ta bai tin un enkuentro di seis luna largu pero kaminda nan ta a mustra mundu lokual nan tin pa ofresé, pero di otro banda tambe nan lo duna nos e espasio pa nos tambe por mustra nan dja e banda kiko nan tin. Anto nos a bai hopi leu den kombersashon, nos a bai ku asta nan ta deseá di tin un aerolínea dirèkt, nos a wak e posibilidatnan, so nan no ta deseá di hasi eskala pa dentro un otro avion, nan ta deseá di tin nan mes avion pa sigui. Nos a kuminsá pensa kaba den direkshon di tantu Hulanda komo Merka. Di mi parti lokual mi ta bai hasi awor aki ta, mi ta bai aserká Prome Minister Di Hulanda, señor Rutte, pasobra nan a bisa nan a manda un invitashon kaba, anto den e kuadro ei mi ta bis'é nos ta desea di bai komo Kingdom, ke men Koninkrijk. Anto den e kaso ei si esaki logra mi ta kere no konosiendo nos kapasidat di por mustra kiko nos tin. Un di e puntonan importante ku mi a bisa nan ku nos ta for di e hurricane zone, anto ya kaba ku nan a kuminsá pensa pa nos ta un hub, anto mi ta kere nos lo tin e Benefisio òf e honor di ta e un di e promé paisnan ku lo den Karibe ku lo risibí direktamente for di e área di Abu Dhabi, Qatar, etcetera, etcetera ku por sierto awor mañana sa ku ta separá nan ta, nunka mi ta ta tin ku ta e mesun pais. Anto bo ta bisa ta algu hopi grandi tin pa Kòrsou. Kemey mi ta hopi kontentu ku e kombersashon djaki, anto e kombersashon ei sigur sigur lo mi no laga drumi i lo mi hasi tur esfuerso pa Kòrsou ta bon representá aya i bende nos mes tur e rekursonan ku nos tin aki. I televidentenan, asina ki nos a yega na final di nos notisianan di Kòrsou, permití nos un break i ora nos ta bèk nos tin mas notisia.